Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August ni 17 nikhat ni Baibal Thiang relnak Ezekiel a ngan 24 a hme 15 in 23 tiang. Mah hihi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia a si. A thaw i, Mipa, na dawt bikmi kha chikkhatte ah kan lakpiak lai, sihmanhsehlaw na ṭap lai lo, na ai lai lo, na mitthli zong na tlakter lai lo. Lungṭhawng in um ko. Na lu dom cu naa dom tawn bantukin i dom law na khedan cu i dan tuah. Na hmur cunglei kha i khuh hlah. Na beidonghnak rawl timi zong kha ei hlah, a ti. Zingka ah bia ka chim i cu zanlei hrimhrim ah cun ka nupi cu a thi. A thaizing ah cuticun na tuah lai tiah a ka chim bantuk khan ka tuah. Mizapi nih cun cuti ka umtu zia cu nan caah a sullam zeidah a si tiah an ka hal. Cun ka leh hna i, Hihi Bawipa nih a ka chimmi bia cu an si, ka ti hna. Ka thawh hna i, Israel mi cu va chim hna law, hihi Bawipa bia a si. Nan i bochanmi nan biakinn ṭhawnnak cu nan i phorhlaw. Nannih nih zoh nan duh ngaingai i a chung i va len kha nan duh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a thurter lai. Cun nan fale hna Jerusalem i a tangmi hna kha ral ah an thi lai. Cun keimah nih ka tuahmi kha nan tuah lai. Nan mai kha nan i khuh lai lo i mithi ngaimi nih an ngeihmi rawl kha nan ei lai lo. Na lu i khuh loin le na khe lawngin na kal lai lo. Mithi zong na ngai hna i na ṭah hna lai lo. Na sual ruangah na zor thluahmah lai i pakhat le pakhat kha nan i rumhnawh lai, Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 19, a hme 16 in 22, a biatlangpi, mirum tlangval. Voikhat ah mipa pakhat cu Jesuh sinah khan a ra i, Saya, zungzal nunnak co awkah thil ṭha zeidah ka tuah awk a si? tiah a hal. Jesuh nih cun, Zeicahdah, zei thil ṭha dah timi cu na ka hal? A ṭhami cu pakhat lawng pei a um ko cu. Nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia khat ah na zul ko hna, tiah a leh. Tlangvalpa nih cun, Zei nawlbia hna dah? tiah a ti. Jesuh nih, Lai va nawng hlah, nu le pa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa kha upat hna. Na minung hawi kha minung bantukin va dawt hna ti hoi hna hi tah, tiah a leh. Hi nawlbia cu ka zul dih cang hna. Zeidah zulh awk ka herh rih? tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh i, Mitling na si duh ahcun va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar hna. Cun tangka na hmuhmi cu misifak kha va pe hna. Cuticun vancung khua ah chawva na ngei lai. Cun ra law rak ka zulh, tiah a ti. Cu bia cu tlangval nih khan a theih tikah ngaihchia in a kal, zeicahtiah amah cu mirum ngaingaimi a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Ni cio nunnak damnak kan pek i a dawtnak bel in lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat. RV a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih hlawhtlinnak teinak in pe cio ko hna seh. Pathian bia nin chu i kan rel hnga dingmi Matthai a ngan 19 a hmei 16 chung khan pakhat te kha kan rel hna lai. Cun mipa pakhat cu Jesuh sinah a ra i, Saya, zungzal nunnak co awkah zei thil ṭha dah ka tuah lai? tiah a ti. Nihin caan i kan relmi thawngṭha bia hi kan thei pengmi, kan rel pengmi, kan ngai pengmi si i hi cung te ah hin a tlangtar in chim ka duhmi cu zungzal nunnak kan hmuh khawhnak zeidah kan tuah lai timi te kha a si lai i hi zungzal nunnak ka co khawhnak kha zei thil ṭha dah ka tuah lai tiah bia haltu pa mirum pa pakhat i biahalnak kong he kan pehtlaih in i ruahṭi dingah chim ka duh ve. I hika biahalnak hi kan zoh tikah Khrihfa pakhat sining in cun a biapi tukmi biahalnak pakhat si. Khrihfa kan si ṭung i zungzal nunnak a sungmi kan si sual ahcun kan Khrihfa sinak kha man a ngei lo i pakpalawng a si hnga. Cacun Khrihfa pakhat nih zungzal nunnak kan ngeih khawhnak dik caah zeitindah kan um awk a si timi zong kha hi biahalnak nih hin a kan cawnpiak. Cacun hi biahalnak hi kan zoh tikah. kan Khrihfa zumhnak ah a hrampi pakhat zong si i cun Jesuh Khrih zong nih a chimmi cu mipa pakhat nih hi vawlei pumpi hi a ningpi hei co hmanh sehlaw zungzal nunnak kha a sung ṭung ahcun zeital a miak hnga maw a ti. Cacun kan Khrihfa zumhnak hi mithiang pawl zong nih Khrihfa pawl sinah ca a kuat hna tikah thawhṭhannak hi um hlah sehlaw nang le kei kan zumhnak hi pakpalawng a si hnga a ti. Cacun zungzal nunnak timi hi kan Khrihfa sinak ah biapi tukmi pakhat a si. Khrihfa biaknak vialte lakah Khrihfa biaknak kan i chimmi zong cu hi zungzal nunnak kan co khawh nakhnga ca a si timi zong kha kan hmuh khawh. Hika biahalnak he kan zoh tikah mirum pa pakhat nih a halmi hi a hal dan hi aa palh rua tiah kei cu ka ruah. Zeicahtiah cun hi mirum pa pakhat nih Jesuh sinah bia a halmi hi zungzal nunnak ka co khawh nakhnga zei thil ṭha dah ka tuah lai ti. Khatlei kan chim ahcun zungzal nunnak hi amah a hmu ning ahcun minu zuamnak, minu tuahsernak in co khawhmi ah khin a ruah. Asinain Baibal kan zoh tikah zungzal nunnak timi hi minung nih tuah khawhmi a si lo. Pathian nih a kan pekmi a si. Zumhnak thawngin co khawhmi a si timi kha kan hmuh khawh. Cun a ngan pathum a hme 16 chungah Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi vialte cu zungzal nunnak an ngei lai a ti. Zungzal nunnak kan co khawhnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si. Cun mizapi sinah Jesuh nih thilṭha a chimmi Pa duhnak kha nan tuah ahcun ti kha a chim tikah mizapi nih zeitindah an hal? Pa duhnak cu zeidah a si? Kan cawnpiak tuah, kan chim tuah an ti tikah zeitindah a leh hna tiah cun Pa duhnak cu a thlahmi zum hi a si ti. Amah Jesuh Khrih zumh kha Pa i a duhnak bik cu si. Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu hi zei ruangah dah zungzal nunnak kan co lo kan ti ahcun Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah an zum lo i an pawm lo caah khan zungzal nunnak an sunghnak cu a si. Cacun Jesuh nih a timi hna cu nannih Farasi mi le phungbia cawnpiaktu saya hna nan ca ngaihchia va si dah! Hlawhhlang nu le ngunkhuai kholtu hna nih vancung pennak chungah an i luhkanh dih cang hna a ti. A chim duhnak cu zungzal nunnak kan timi cu amah Jesuh Khrih zumnak thawngin a si timi kha hinin fiang tein a langhtermi cu a si. Cun zungzal nunnak kan hmuh khawhnak dingah cun Pathian nih a thlami amah Jesuh Khrih zumh kha si. Cu Jesuh Khrih kan zumh kan timi cu biadang kan chim ahcun sualnak huat i Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bik i chiah kha a si. Pathian fa kan si, Pathian kan zumh kan ti tikah zumhnak thawngin zungzal nunnak kan co kan ti tikah thil ṭha tuah a herh lo tinak si lo. Cheukhat caah cun kan zumh ahcun a za kan ti i cu zumhnak kan ngeih ahcun a za kan ti i thil ṭhalo tuahnak license a ngeimi bantuk hi aa ruahmi zong tampi kan um i midang a cawnpiak zong hi tampi kan um hna. Hi nih a langhtermi cu zumtu kan timi hna cu kan zumhmi pa i a duhnak kha kan duhnak nganmi i a chiami hna kha Khrihfa ti cu a si. Khrihfa ti a sullam cu Khrih duhnak a tuah i Khrih hnu a zulmi pawl kha Khrihfa ti auh an si. Kha bantuk pawl kha Jesuh Khrih kan zum i amah Jesuh Khrih kan zumhnak thawng cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan in i Pathian fa sinah kan co i Thiang Thlarau a cotu kan si i zungzal nunnak a ngeitu kan si. Zungzal nunnak timi cu kanmah i zuamnak tuahsernak in hmuhmi si loin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin hmuhmi a si. Cu zungzal nunnak a hmu cangmi Pathian fanu fapa vialte hna cu kan pumsa duhnak kha si loin Pathian duhnak kha tuah i zungzal nunnak he aa tlakmi fanu fapa ṭha kan si ding kha Bawipa nih a kan sawmmi, a kan aumi cu kan si. Kan dihlak cu Bawipa nih thluachuahnak kan piahpiak hram ko seh. Amen. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Pathian biacawnnak timi cauk chungin caang hnihnak Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Khrihfami hna cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil pek an si. Matthai a ngan 28 a hme 19. Tipil an in hlanah Pa le Fapa le Thiang Thlarau cungah an zumhnak an phuan hmasa. Khrihfami vialte zumhnak cu thumkomh Pathian cungah a si. Khrihfami hna cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil pek an si. An min cio in pek an si lo. Zeicahtiah Pathian cu pakhat lawng a um i zeizong tuah kho Pa, a Fapa ngeihchun le Thiang Thlarau thumkomh Pathian a si. A thiang bik thumkomh Pathian biathuk hi Khrihfa zumhnak le nunnak laifang ah a um. Mah hi Pathian chungah a ummi Pathian biathuk a si. Cucaah mah hi zumhnak biathuk vialte an chuahnak a hrampi a si. Ceunak a petu ceunak a si. Khamhnak tuanbia cu Pa le Thiang Thlarau nih minung sinah a phuannak le sualnak in a rak kirmi hna caah amah he a remter hna i a komhter hnanak kha a si. Thumkomh Pathian kong hi zumhnak biathuk taktak a si i Pathian nih a phuan lo ahcun ahohmanh nih hngalh khawh awk a si lo. A ngaite ahcun sernak rianṭuannak le Biakam Hlun chung i biaphuan chungah Pathian nih thumkomh a sinak kha a nehnang a chiahtak ko. Sihmanhsehlaw a thiangmi thumkomh Pathian kong hi Pathian Fapa minung a can hlan le Thiang Thlarau thlah a si hlan ahcun midang ruahnak cu chim lo Israel zumhnak hmanh nih a rak banh khawh lomi biathuk a si. Fapa nih a phuanmi Pa. Biatak tampi nih Pathian kha Pa tiah an auh. Pathian cu pathian hna le minung hna i Pa tiah an ruah cio. Israel miphun hna nih Pathian kha vawlei sertu a si caah Pa tiah an auh. Deuteronomy a ngan 32 a hme paruk le Malakhi a ngan pahnih a hme pahra ah kan hmuh khawh. Cu lawng a si lo, Pathian cu Pa tiah an auhnak sullam a um rih. Zeicahtiah Israel mi sinah biakamnak le nawlbia laksawng kha a pek i Father ah a chiah. Exodus a ngan pali a hme 22. Pathian cu Israel siangpahrang hna i Pa ti zongin auh a si. A bikin amah cu sifakmi hna i Pa, amah huhphenhnak tangah a ummi ngakṭah le nuhmei hna i Pa a si. Samuel kuathnih a ngan pasarih a hme 14 le Salm hla 68 a hme paruk chung. Pathian kha Pa ti auhnak in zumhnak aw nih thil pahnih kha a kan chimh. Pakhatnak ah, Pathian cu zeizong vialte thawhkehnak le nawl a ngei dihtu a si timi le pahnihnak ah, amah cu a fale vialte cungah dawtnak, ṭhatnak le siaherhnak a ngeitu a si ti hna kha an si. Pathian a nunnemnak le a ṭhatnak hi nu sinak muisam in langhter khawh a si. Isaiah a ngan 66 a hme 33 le Salm hla 131 hme pahnih chungah Israel Sihmanhsehlaw minung le nu le pa sinak hi a palh thiam i nu sinak le pa sinak muisam kha a rawk ṭheo. Cucaah Pathian cu nu sinak le pa sinak nakin a ngan deuh ti kha kan ruah awk a si. Pathian cu nu zong a si lo, pa zong a si lo i amah cu Pathian a si. Amah cu aa thawhkehnak le zohchunh awk a sinak in minung nu sinak le pa sinak nakin a sang deuh i a lonh dih. Salm hla 27 a hme pahra, Efesa a ngan pathum a hme 14 le Isaiah a ngan 49 a hme 15. Ahohmanh nih Pathian cu Pa a sinak bangin Pa an si kho lo. Jesuh nih Pathian cu Pa a si ti kha theih bal lomi phung in a phuan. Amah cu sertu a si caah Pa a si ti lawng si loin Fapa a ngeih caah zungzal in Pa a si cang. Pa dah ti lo cu ahohmanh nih Fapa kha an hngal lo i Fapa le Fapa nih a phuanmi hna dah ti lo nih cun ahohmanh nih Pa kha an hngal lo tiah Matthai a ngan 11 a hme 27 ah a ti. Cu a si caah lamkaltu hna nih Jesuh cu Bia ti an ti. A hramthawk ah Bia cu a um. Bia cu Pathian he a um i Bia cu Pathian a si. Hmuh khawh lomi Pathian muisam a si. Pathian sunparnak a ceunak le Pathian taktak he aa lomi a si, tiah an ti. Johan a ngan pakhat a hme pakhat, Kolosi a ngan pakhat a hme 15 le Hebru a ngan pakhat a hme pathum chungah kan hmuh khawh. Lamkaltu hna cawnpiaknak kha zulh in Bupi nih Nicaea zumhnak AD 325 ah Fapa cu Pa he cannak aa khat tiah a ti. Nicaea zumhnak bia cu Pathian Fapa ngeihchunh zungzal hmunmi Pa in hrinmi, ceunak in ceunak, Pathian taktak in Pathian taktak, sermi si loin hrinmi, Pa he sinak aa khatmi tiah a ti. Thiang Thlarau nih a phuanmi Pa le Fapa. Jesuh temnak a inn hlanah Jesuh nih bawmtu dang Thiang Thlarau kong kha a chim. Vawlei ser ri in profet hna kaa in bia a chimmi Thlarau cu atu ah zultu hna he zultu hna chungah a um lai i annih kha a cawnpiak hna lai. Biatak vialte chung tiang khan a hruai hna lai, tiah Genesis a ngan pakhat a hme pahnih, Johan a ngan 14 a hme 17, 26 chung le a ngan 16 a hme 33 ah kan hmuh khawh. Cuticun Thiang Thlarau cu Jesuh le Pa he Pathian person dang in phuan a si. Thiang Thlarau aa thawhkehnak cu thlah a sinak ah khan phuan a si. Thiang Thlarau cu lamkaltu hna cung le bupi cungah Fapa min in Fapa nih Pa sin a kir hnu ah a rak thlahmi a si. Johan a ngan 14 a hme 26, a ngan 15 a hme 26 le a ngan 16 a hme 14 chungah kan hmuh khawh. Jesuh thangṭhatnak pek a si hnu ah khan Thiang Thlarau thlahnak nih thumkomh Pathian biathuk kha a tling in a phuan. Thiang Thlarau kong ah lamkaltu hna zumhnak cu a voihnihnak Constantinople Council ah hiti in an phuan: Bawipa le nunnak petu Pa sinin a rak chuakmi Thiang Thlarau ka zumh, tiah AD 381 ah an rak ti. Cuticun Bupi nih Pa cu Pathian cannak a hrampi le a hramthawknak a si tiin a hngalh theih. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau cu Fapa thawhkehnak he pehtlaihnak a ngei lomi a si lo. Thumkomhnak ah pathumnak person a simi Thiang Thlarau cu Pathian a si. Pa le Fapa hi pakhatte an si i an i tluk. Cannak pakhatte an ngei. Cu a si caah amah cu Pa lawng i Thlarau ti a si lo, Pa le Fapa pahnih i Thlarau ti a si. Rom a ngan pariat a hme pakua. Cucaah Thiang Thlarau cu Pa le Fapa he biak le thangṭhat ṭi a si. A hramthawk in thumkomh Pathian kong biaphuan cu a nungmi bupi zumhnak ah a hram a rak bunh cang. Cucu tipil innak ah a si. Cun phungchimnak, cawnpiaknak le bupi thlacamnak hna ah an rak hman cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeihnak, Pa Pathian dawtnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu nanmah sinah um ko seh, tiin cakuat chungah khan kan hmuh cang hna. Korin kuat hnih a ngan 13 a hme 13, Korin kuat khat a ngan 12 a hme pali in paruk le Efesa a ngan pali a hme pali in paruk chungah hmuh khawh a si. Lamkaltu hna chan a van dih in hmasa kumzabu hrawngah Bupi nih thumkomh Pathian cung a zumhnak kha fianter a rak i zuam. Cucu zumhnak kong kha thuk deuh in a theih nakhnga le a palhmi cawnpiaknak khan himter awkah a si. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mi tampi au thawng kha ka thei. Zohhmanh mi zeidah an si hnga? Miding bik ah ruahmi hna le misual hlawhhlang nu. Mibu hmaiah kan Bawi Jesuh thinlung rethei ngai in a dir. An thinhunnak au aw thawng cu minu kan seh lai. Bawipa ka ṭih, nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. An hei hal len sual ko duh ah dawtnak in a khatmi Bawipa minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo mi ding mi nih chep hmasa seh misual nu cu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hnga. Bawipa ka ṭih, nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun. ngei lo in misual nu, zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Mi nunak sual tammi kei hi Bawipa na hmai ah ka dir ve. Satan kut thihnak ṭihnung in misual bik kei hi. Bawipa na ka dawt hringhran cang, ka thih ding caan nang na thi cang. Kan cham kho lai lo ka nun chung Bawipa na dawtnak. Bawipa ka ṭih nang tel lo cang Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.